Mi nombre es Naya Samatri Vargas Cross. Vengo de la Facultad de La Salle Bajío y voy a presentarles el tema de músculos de cabeza y cuello. Es un músculo triangular que se ubica a cada lado del cráneo, ocupando la fosa temporal y gran parte del área del hueso temporal. Este músculo plano también recibe el nombre de músculos temporales y forma parte del grupo muscular conocido como músculos de la masticación. Por su parte, potente de acción como elevador de la mandíbula. Su función principal es elevar la mandíbula hacia adelante gracias a fibras casi completamente verticales de la porción anterior del músculo. Músculo macetero. Es un músculo de la masticación. Es un músculo corto, cuadrilátero, capaz de ejercer la fuerza de 90 kilogramos y formado por dos fascículos, uno superficial y otro profundo. Se inserta en el borde inferior del arco cigomático y en la cara externa de las ramas del maxilar inferior o mandíbula, uniendo ambas estructuras óseas. Controlar la activación de puntos del gatillo de este músculo, por ende las tracciones de la ATM pasa por prestar atención a alteración postular, factores de estrés, los procesos de dolor crónico, fibromialgia, hábitos orales repetitivos. Este músculo tiene su origen en el proceso petiroideo y termina en la cara medial del ángulo de la boca. Inervación procede del nervio del pterigoideo medial, rama del nervio mandibular. Inserciones. Superiormente se inserta en la cara medial de la lámina lateral del proceso pterigoideo, en la fosa pterigoidea, en la cara lateral de la lámina medial y por este fascículo bastante fuerte, fascículo palatino jugara, el proceso piramidal del palatino de estos sitios. Sus fibras se dirigen hacia abajo y atrás. Para terminar, la cara medial del ángulo de la mandíbula, en ocasiones sus fibras se prolongan hacia afuera, que da más impresión de unirse con las del macetero. Acción eleva la mandíbula. El siguiente músculo es el pterigoideo lateral. Se extiende el proceso pterigoideo al cuello del cónigo de la mandíbula. Está dividido en dos haces, uno superior y otro inferior. Inserciones. El haz superior se inserta en la cresta infratemporal en la porción inferior de la cara lateral del ala mayor del esfenoides. El haz inferior se inserta en la cara lateral de la lámina lateral del proceso pterigoideo. Las fibras de ambos haces convergen hacia afuera y terminando por fundirse al insertarse en la cámara medial del cuello del cóndilo de la mandíbula. Las relaciones. Por arriba se relaciona con la fosa infratemporal, con los nervios temporal, profundo, medio y mesenterinos. Entre sus dos fascículos pasa el labio nervio bucal. Su cara anterolateral se relaciona con la incisura mandibular de la inserción coronoidea del temporal y con la boca adiposa de la boca. Su cara está posteriormente de relación con el pterigoideo medial. Inervación procede del nervio bucal. Acción proporciona movimientos de lateralidad a la mandíbula. Ósito frontal es un músculo del tipo digástrico, ya que está formado por dos masas musculares del occipital y del frontal, unidos por la fascia intermedial de la gálea, y sus relaciones son: su cara superficial se relaciona con la piel de la cabeza, su cara profunda se relaciona con la bóveda del cráneo. El músculo occipital está inervado por el auricular posterior, rama del temporofacial, y el músculo frontal está inervado por los ramos frontales de la temporofacial. Acción: sus músculos tensores de la gálea aponeuroica. La contracción del frontal eleva las cejas y forma las arrugas transversales de la frente, dando las expresiones. Orbicular del ojo. Es un músculo aplanado y ancho que rodea el orificio palpebral. Sus inserciones: por dentro se inserta por medio de un tendón que tiene dos porciones. La directa se inserta en el borde anterior del canal lacrimonasal y refleja en el borde posterior de dicho canal. En el ángulo se forman dos porciones. Está el saco lacrimal. Las fibras superiores del orbicular se dirigen hacia arriba y afuera, las inserciones hacia abajo y adentro. Inervación. Procede de la rama superior del facial. Acción: funciona de manera de esfínter del orificio palpebral, cerrándolo cuando se contrae.
El músculo riolano se extiende por la comisura. Músculo superciliar. Está situado en un plano más profundo que el orbicular y ocupa la parte medial de la cresta supraorbitaria. Sus relaciones. Su cara superficial se relaciona con los músculos frontal y prosero, por dentro y con el orbicular por fuera. Su cara profunda está en contacto con el hueso frontal y con la arteria y el nervio supraorbitarios. Acción. Junta y desplaza medialmente las cejas, produciendo la expresión del ceño, produciendo fisiotomía del dolor de cólera. Inserciones. Se inserta en la parte medial de la cresta supraorbitaria. Sus fibras se dirigen hacia afuera y arriba y terminan en la cara profunda de la piel de las cejas. Inervación. Está inervado por los nervios palpebrales procedentes de la rama superior del facial. Grosero. Está situado en el dorso de la nariz y parece continuar hacia abajo y el músculo frontal. Inserciones. Se inserta por abajo de los cartílagos laterales de la nariz y en el borde inferior de los huesos nasales. De estos lugares sus fibras se dirigen hacia arriba, hacia la región interciliar donde se mezclan con la frontal y se insertan en la cara profunda de la piel de dicha región. Sus relaciones está cubierto por la piel y que a su vez cubre los huesos nasales. Inervación. Procede del nervio supraorbitario, rama del facial. Acción. Es el antagonista frontal, desplaza hacia abajo la piel de la región interciliar, produciendo en ella pliegues transversales originando la fisionomía de amenaza o agresión. Músculo nasal. Es de forma triangular y está colocado al ala de la nariz. Inserciones. Por dentro se inserta sobre el dorso de la nariz. Sus fibras se dirigen hacia abajo y afuera, y a nivel de ala de la nariz se dividen en un haz anterior que termina en la piel y otro posterior que se continúa con el músculo depresor septonasal. Relaciones. Su cara superficial está en relación con la piel y su cara profunda con el ala de la nariz. Inervación. Recibe filetes de los ramos supraorbitarios del facial. Acción. A contracción de sus haces posteriores aplasta el ala de la nariz, reduciendo la amplitud de las narinas, que tanto con la concentración de sus fibras anteriores levanta la piel de la ala de la nariz. Depresor del septo nasal. Se extiende de la maxila al borde posterior de la nariz. Inserciones. La inserción inferior es la fosa canina y parte de la eminencia canina. Sus fibras se dirigen hacia arriba y van a insertarse las anteriores del subtabique, las medias en el borde posterior del cartílago del ala de la nariz y las posteriores se continúan con las fibras del músculo nasal. Acción. El depresor del septo nasal, depresor del ala de la nariz y contractor de las narinas. Relación. La cara superficial se relaciona con la mucosa de las encías y con el semiauricular superior de la boca. Su cara profunda está en contacto directo con la maxila. Inervación. Está inervado por los ramos supraorbitarios que proceden del temporofacial. Dilatador de las aberturas nasales. Es un músculo rudimentario en el ser humano. Se encuentra sobre el ala de la nariz y en su parte inferior. Inserciones. Se inserta en el borde posterior del cartílago del ala a la nariz. Sus fibras se dirigen hacia adelante y abajo. Para fijarse en la piel se cubre del mismo inferior. Relaciones. Por fuera se relaciona con la piel y por dentro con el cartílago del ala de la nariz. Inervación. Recibe filetes del temporofacial. Acción. Desplaza hacia afuera el ala de la nariz dilatando las narinas. Orbicular de la boca. Está situado en el orificio de la boca y se extiende en una comisura labial a la otra. Relaciones. Ocupa el espesor de los labios, está cubierto por la piel y su cara profunda se relaciona con la mucosa bucal. El semiorbicular superior se relaciona con los elevadores del labio superior y con el cigomático menor.
El semiorbicular inferior se relaciona con el depresor del labio inferior. Las arterias labiales superior e inferior pasan por la cara profunda de ambos semiorbiculares. Inervación. El semiorbicular superior está inervado por una rama del nervio temporofacial. El semiorbicular inferior está inervado por una rama del cervicofacial. Acción. Funciona de manera de fingir cerrando la abertura bucal o modificándola. Interviene en la pronunciación de las letras llamadas vocales. La acción de silbar, besar. Inserciones. Este músculo está dividido en dos: semiorbicular superior y semiorbicular inferior. Semiorbicular superior se extiende en la comisura a la otra a lo largo del labio superior. Semiorbicular inferior, tu haz principal se extiende de una comisura a la otra y forma casi la totalidad del labio inferior. Buccionador. Se extiende de la mandíbula y la maxila a la comisura de los labios. Constituye la pared lateral de la boca. Inserciones. Por detrás se inserta en la pared posterior del borde alveolar, en la mandíbula y la maxila, a nivel de los terceros molares, en el ligamento pterigomandibular y en el borde anterior de la rama de la mandíbula. Estos lugares se hacen, sus fibras convergen hacia atrás de la cara profunda de la piel de la comisura de los labios. Relaciones. A nivel de su inserción posterior se relaciona con el constrictor superior de la faringe, que se inserta también al ligamento pterigoideo-mandibular. En la comisura de los labios se relaciona con el orbicular de la boca, el elevador del ángulo oral, el depresor del ángulo oral y el cigomático mayor. Está cubierto el músculo buccionador por la fascia del mismo nombre, que es gruesa y resistente en la parte posterior y adelgaza paulatinamente hacia adelante. Inervación. Recibe ramos de los nervios temporofacial y cervicofacial. Acción. Dirige hacia atrás la comisura de los labios ampliando el diámetro transversal del orificio bucal. También comprime las paredes laterales de la boca contra los arcos alveolares e influye en los movimientos de la masticación y el silbido. La contracción del buccionador origina la fisionomía de amargura o ironía. Elevador común del ala de la nariz y el labio superior. Es un músculo vertical que se extiende al proceso frontal de la maxila y al labio superior. Inserciones. Se inserta por arriba de la cara lateral del proceso frontal de la maxila, se dirige después hacia abajo y a nivel de base de la nariz se dividen en dos fascículos. El medial termina en la parte posterior del ala de la nariz y el lateral continúa hasta fijarse en la cara profunda de la piel del labio superior. Acción. Eleva el ala superior de la nariz del labio superior. Inervación. Procede el temporofacial. Relaciones. Se halla cubierto por la piel y a su vez cubre parcialmente al proceso frontal de la maxila, al nasal, al depresor septonasal y al orbicular de la boca. Está situado en la fosa canina desde donde se extiende hasta la comisura de los labios. Inserciones. Se inserta en la fosa canina, sus fibras se dirigen luego hacia afuera para terminar en la cara profunda de la piel de la comisura de los labios, donde sus fibras se mezclan con las del orbicular de la boca, las del cigomático mayor y las del depresor del ángulo oral. Relaciones. Su cara superficial se relaciona con el elevador del labio superior, con los nervios vasos supraorbitarios y con la piel. Su cara profunda cubre parte de la maxila. Inervación. Recibe ramos del temporofacial. Acción. Levanta y se dirige hacia dentro de la comisura de los labios, originado por la fisionomía de la agresividad. Cigomático menor. Se extiende del hueso cigomático al labio superior. Inserciones. Por arriba se inserta en la cara lateral del hueso cigomático. Se extiende, se dirige hacia abajo y adelante para terminar la cara profunda de la piel del labio superior. Por fuera del elevador mismo.
Relaciones. Se halla parcialmente cubierto de su origen por el orbicular de la boca y de la piel. Lo cubre con el resto de su extensión. Su cara profunda está en relación con el hueso cigomático, con los vasos faciales. Inervación. Recibe los ramos de temporofacial. Acción. Desplaza hacia arriba y afuera la parte media del labio superior, originando la fisionomía de la risa franca. Cigomático mayor. Se extiende del hueso cigomático al labio superior. Inserciones. Por arriba se inserta de la cara lateral del hueso cigomático. Por fuera del cigomático menor se dirige hacia abajo y adelante y termina en la cara profunda de la piel a la comisura labial correspondiente. Relaciones. Está cubierto por una densa capa de grasa por la piel y a su vez cubre la parte del macetero, del buccionador y de la vena facial. Inervación. Recibe ramos de temporofacial. Acción. Desplaza hacia adelante, arriba y afuera la comisura labial, originando la fisionomía de la risa franca. Risorio. Es el más superficial de los músculos de la pared lateral de la boca. Se extiende de la región parotídea a la comisura labial. Inserciones. Por atrás se inserta el tejido celular que cubre a la región parotídea. Sus fibras convergen hacia adelante y se fijan en la cara profundamente de la piel de la comisura labial. Relaciones. Su cara superficial está cubierta por la piel. Su cara profunda está en relación con la parotidia, con el macetero y con el buccionador. Inervación. Procede del nervio cérvico facial. Acción. Desplaza hacia atrás de la comisura labial. La contracción simultánea de los dos risorios se produce la risa franca. Depresor del ángulo oral. Se extiende de la mandíbula a la comisura labial. Inserciones. Se inserta en el tercio medial de la línea oblicua de la mandíbula. Sus fibras convergen hacia la comisura de los labios, donde se insertan y se mezclan con las del cigomático mayor y las del elevador del ángulo oral. Relaciones. Su cara superficial se relaciona con la piel y su cara profunda cubre el depresor del labio inferior. Inervación. Recibe ramos de cérvico facial. Acción. Desplaza hacia abajo de la comisura de los labios, originando la expresión de la tristeza. Depresor del labio inferior. Se extiende de la mandíbula al labio inferior. Inserciones. Se inserta por debajo del tercio medial de la línea oblicua de la mandíbula. Sus fibras se dirigen hacia arriba y adentro, y se inserta por arriba de la cara profunda de la piel del labio inferior. Relaciones. Está cubierto por el depresor del ángulo oral en su parte inferior y por la piel en su parte superior, y a su vez cubre la cara anterior del cuerpo de la mandíbula y se entrecruza con el semiorbicular inferior de la boca. En el espacio triangular limitado por los bordes mediales de los dos músculos depresores del labio inferior se encuentran los músculos mentonianos. Inervación. Procede del labio cérvico-facial. Acción. Desplaza hacia abajo y afuera del labio inferior, originado de la fisionomía del enojo. Músculo mentoniano. Está colocado en los labios de la sínfisis mandibular. Inserciones. Por arriba se inserta a los lados de la sínfisis mandibular y por debajo de la mucosa gingival. Sus fibras se dirigen hacia abajo y adentro para terminar insertándose en la piel del mentón. Relaciones. Está cubierto por la piel y en su parte superior por el semiorbicular inferior. Está separado por opuesto o por un septo fibroso que se extiende de la sínfisis mandibular a la piel del mentón. Inervación. Recibe ramos de cérvico facial. Acción. Levanta la piel del mentón y la aplica con transífisis mandibular. Platisma. Está situado sobre la fascia superficial y por debajo de la piel. Se extiende desde la región infraclavicular hasta las comisuras de los labios. Inserciones. Por abajo se inserta en el tejido celular subcutáneo de las regiones infraclavicular y acromial. Sus fibras se dirigen hacia arriba y adentro hasta alcanzar el borde inferior de la mandíbula. Sus haces medios se insertan en el terco lateral de la línea oblicua de la mandíbula.
Sus haces laterales se insertan en la piel de la comisura labial. Relaciones. La cara superficial está cubierta por el tejido celular subcutáneo y por la piel. Por debajo de la mandíbula cubre el vientre anterior digástrico y miloideo. Todas las relaciones de la cara profunda de este músculo se realizan por intermedio de la fascia superficial, sobre el cual la dicha está más aplicada. Inervación. Recibe ramos del cértico facial. Acción. Desplaza hacia abajo de la piel del mentón y del labio inferior, originando la fisionomía del dolor y de cólera. Esternocleidomastoideo. Es un músculo vigoroso que está cubierto por el platisma. Se extiende de la articulación esternoclavicular al proceso mastoideo. Inserciones. Se inserta por abajo de los medios de dos haces, el medial y el esternal, el lateral o el clavicular. Por arriba se inserta en la parte lateral de la línea nucal superior del occipital y en el borde posterior y ápex del proceso mastoideo del temporal. Relaciones. Su cara superficial está en relación con la fascia y con la piel de sus tercios laterales y con la vena yugular externa, el platisma y los ramos del plexo cervical superficial de su tercio medio y el borde posterior se relaciona con las 5 ramas del plexo cervical superficial y limita por delante del triángulo supraclavicular. Inervación. Recibe 2 ramos de nervio accesorio y 3 ramos del tercer par cervical. Acción. La contracción simulante de ambos músculos produce la extensión de la cabeza. En este movimiento de la cabeza se dirige hacia atrás. La contracción de un músculo inclina la cabeza hacia el lado opuesto. Escalenos. Son 3 músculos anterior, medio y posterior, y forman una masa muscular situada en la parte lateral y media del cuello, que se extiende desde los procesos transversos de las vértebras cervicales a las 2 primeras costillas. Inserciones. El escaleno anterior se inserta por arriba de los tubérculos anteriores de los procesos transversos de las vértebras cervicales, tercera, cuarta, quinta y sexta. Sus fibras se dirigen hacia abajo y se insertan en el tubérculo del escaleno anterior de la primera costilla. El escaleno medio se inserta por arriba de los tubérculos anteriores de los procesos transversos de 6 últimas vértebras cervicales, por abajo de la cara superior de la primera costilla, por detrás de la inserción inferior del escaleno anterior, del cual queda separado por el canal de la arteria subclavia. El escaleno posterior se fija por arriba del tubérculo posterior de los procesos transversos, de la cuarta, quinta, sexta vértebras cervicales y por debajo del borde superior y cara lateral de la segunda costilla. Relaciones. El escaleno anterior está relacionado por delante con la vena subclavia, con el músculo subclavio, con el homoideo y con el nervio frénico, y por detrás del escaleno medialmente se relaciona con los músculos largos del cuello recto de la cabeza. Entre las inserciones inferiores del escaleno anterior y del medio pasan la arteria subclavia y troncos nerviosos del plexo branquial. Este escaleno medio y el posterior pasa el nervio torácico largo respiratorio de Bell, que inerva el serrato anterior. Inervación. Reciben múltiples filetes nerviosos procedentes de los nervios cervicales tercero, cuarto, quinto y sexto. Acción. Cuando las costillas permanecen fijas y la contracción de los escalenos de un lado produce la inclinación de una columna cervical hacia dicho lado, cuando la columna cervical permanece fija, eleva las costillas, contribuyendo a la inspiración. La contracción simultánea de los escalenos proporciona una rigidez a la columna cervical. Recto lateral de la cabeza. Está situado en la región superior del cuello, cubierto por los músculos de la nuca. Es corto, se extiende del atlas al occipital. Inserciones. Por arriba se inserta el proceso yugular del occipital y por debajo en el proceso transverso del atlas. Relaciones. Por delante está relación con el recto menor posterior de la cabeza y con la vena yugular interna, y por detrás con el recto mayor posterior de la cabeza y con el oblicuo superior de la cabeza. Inervación. Recibe un filete nervioso del primer nervio cervical. Acción. Inclina la cabeza hacia el lado correspondiente. Digástrico. Está formado por 2 vientres musculares y un tendón intermedio. Se extiende del temporal y a la mandíbula. Inserciones.
El vientre posterior se inserta en la cintura mastoidea del temporal, sus fibras se dirigen hacia abajo y adelante, y terminan con el tendón intermedio, el cual atraviesa el tendón estiloideo del tendón intermedio y se origina el vientre anterior, sus fibras se dirigen hacia adelante y se insertan en la fovea gástrica de la mandíbula. El tendón intermedio emite fibras ascendentes que se insertan en la cara superior de los cuernos mayores del hueso hioides. Relaciones. El vientre posterior está en relación por su cara lateral con el proceso mastoideo del esplenio y del esternomascloideo, por delante con el estiloideo, por su cara medial con el estilogloso, con los ligamentos estiloideo y estilomandibular, con el nervio hipogloso, con la carótida interna y con el origen de las arterias lingual y facial. El tendón intermedio se relaciona por fuera de la glándula submandibular y por dentro del esmiloideo y el nervio hipogloso, con las cuales forma un triángulo de la lingual, cuyo fondo está ocupado por el músculo hipogloso. El vientre anterior se relaciona por su cara lateral con una fascia cervical superficial con el platisma y con la piel. Por dentro se halla en contacto del miloideo. Inervación. El vientre posterior recibe un ramo del nervio facial y el otro glosofaringeo. El vientre anterior es inervado por un ramo del miloideo, nervio procedente del nervio mandibular. Acción. El vientre anterior desciende de la mandíbula cuando permanece fijo el hueso hioides y eleva el hueso hioides cuando permanece fija la mandíbula. El vientre posterior eleva el hueso hioides. Estiloideo. Es un músculo en forma de huso, situado en toda la extensión por dentro y por delante del vientre posterior del digástrico. Se extiende del proceso estiloideo al hueso hioides. Inserciones. Por arriba se inserta en la base del proceso estiloideo, sus fibras se dirigen hacia abajo y adelante, y se insertan en la cara superior de los cuernos mayores y en los cuernos menores del hioides. Su tendón inferior está dividido por dos porciones, entre las cuales pasa el tendón intermedio del digástrico. Relaciones. Son las mismas relaciones del vientre posterior del digástrico. Inervación. Procede del nervio facial. Acción. Es elevador del hueso hioides. Miloideo. Entre los dos miloideos forman el piso de la boca. Su forma es cuadrangular y se extiende de la mandíbula al hueso hioides. Inserciones. La inserción superior es la línea miloidea de la mandíbula. Sus fibras se dirigen hacia abajo y adentro. Se dividen en dos grupos. Los posteriores que se insertan en la cara del anterior del hueso hioides y las anteriores que se insertan en el rafle aponeurético. La cara anterior del hueso hioides y las anteriores que se insertan en el rafle aponeurético que se extiende por la protuberancia mentoniana a la anterior del hueso hioides. Relaciones. Su cara inferior o superficial se relaciona con la glándula submandibular, con el cual vientre anterior del digástrico con el platisma. Su cara superior o profunda se relaciona con el genoideo, con el hipogloso y con los nervios lingual y hipogloso, con el conducto submandibular. Inervación. Es a través del nervio amiloideo, rama alveolar inferior. Acción. Es elevador del hueso hioides y eleva también la lengua interviniendo con los movimientos de deglución. Esternoioideo. Se extiende del esternón al hueso hioides. Inserciones. Por debajo se inserta el borde posterior de la posición más medial de la clavícula y en la cara posterior del manubrio del esternón.
Sus fibras se dirigen hacia arriba y se insertan en el borde inferior del hueso hioides. Relaciones. Por delante se relacionan con la piel del platisma, la fascia cervical superficial, y se insertan en el borde con el inferior del hueso hioides. Inervación. Recibe ramos con los tres primeros nervios cervicales y también el asa hipogloso. Acción. Es abatidor del hueso hioides. Homohioideo. Es un músculo digástrico situado en los dos lados del cuello. Se extiende en la escápula del hueso hioides. Inserciones. El vientre posterior se inserta en el borde superior de la escápula por dentro de la incisura de la escápula. Sus fibras se dirigen hacia adentro y adelante, cruza por fuera del eje vasculo-nervioso del cuello, se continúa con el tendón intermedio. El vientre anterior se origina en el tendón intermedio, sus fibras se dirigen hacia arriba y se insertan en la cara anterior del hueso hioides. Relaciones. La inserción escapular está cubierta por el trapecio, a pesar de por la región supraclavicular. Está cubierto por la fascia cervical superficial por el platisma y con la piel después cruza la cara profunda del esternocleidomasto y se hace nuevamente superficial en su porción superior donde queda cubierto por la fascia y por la piel. La cara profunda del homoideo relaciona con los escalenos, el plexo branquial y el eje vasculonervioso del cuello. Su porción vertical se relaciona con los músculos esterno y tiroideo. La fascia cervical media se extiende transversalmente a un homoideo del lado opuesto y envuelve al músculo después de desdoblarse a nivel del borde medial. Inervación. Recibe ramos procedentes del asa hipogloso. Acción. Es depresor del hueso hioides y tensor de la fascia cervical media, contribuyendo así a favorecer la circulación del cuello. Genoideo. Es un músculo que se extiende en la mandíbula al hueso hioides. Se encuentra por arriba del miloideo. Inserciones. Por arriba se insertan los procesos genio-inferiores de la mandíbula. Sus fibras se dirigen hacia abajo y atrás del intercerce de la cara anterior del hueso hioides. Relaciones. Por debajo se relaciona con el miloideo y por arriba por el genio-gloso. Con la glándula sublingual y la mucosa del piso de la boca. Inervación. Procede el nervio hipogloso. Acción. El elevador del hueso hioides y abatidor de la mandíbula según tome su punto del apoyo. Esternotiroideo. Está situada en la parte anterior del cuello por detrás del esternoideo. Se extiende del esternón al cartílago tiroides. Inserción. Inferiormente se inserta en la cámara posterior del manubrio del esternón. Sus fibras se dirigen hacia arriba para insertarse en la cara lateral del cartílago tiroides. Relaciones. Por delante está cubierto del esternoideo y por detrás se relaciona con la glándula tiroides y la tráquea. Inervación. Procede del asa hipogloso, acción, desciende del cartílago tiroides y por lo tanto la laringe. Tiroideo. Puede considerarse como continuación del esternoideo y se desciende del cartílago tiroides al hueso hioides. Inserciones. Por debajo se inserta en la cara lateral del cartílago tiroides y por arriba se inserta en la cara posterior del hueso hioides. Relaciones. Su cara anterior está cubierta por los músculos esternoideo y homoideo, y su relación con su cara posterior cubre el cartílago tiroides a la membrana tiroidea de los nervios laríngeos superiores. La bolsa serosa de Boyer está situada en el músculo de la membrana tiroidea. Inervación. Recibe un ramo hipogloso. Acción. Es el elevador de la laringe y el depresor del hioides, según donde tome su punto fijo. Largo de la cabeza. Se extiende el occipital de los procesos transversos de las vértebras cervicales.
Inserciones. Por arriba se inserta la cara inferior de la superficie basilar del occipital. Sus fibras se dirigen hacia abajo y se dividen en 4 haces que se insertan en los tubérculos anteriores de los procesos transversos de la tercera, cuarta y quinta, sexta vértebras cervicales. Relaciones. Su cara anterior está cubierta por la fascia vertebral y por intermedio de esta relaciona la faringe, la carótida interna, la yugular interna, el neumogástrico y el simpático cervical. Inervación. Recibe de 3 a 4 ramos procedentes del primero y segundo arcos del plexo cervical. Acción. Flexiona la cabeza sobre la columna cervical. Recto anterior de la cabeza. Se halla colocado por detrás del largo de la cabeza y se extiende del occipital al atlas. Inserciones. Por arriba se inserta la cara inferior de la superficie basilar del occipital. Sus fibras se dirigen hacia abajo para insertarse en el proceso transverso del atlas. Relaciones. Su cara anterior, cubierta por el largo de la cabeza, se relaciona con el ganglio cervical superior del gran simpático. Su cara posterior está en relación con la articulación oxidotloidea. Inervación. Procede del primer nervio cervical. Acción. Flexiona la cabeza. Largo del cuello. Está situado por detrás de la cabeza y se extiende del atlas a la tercera vértebra torácica. Inserciones. Este músculo tiene 3 porciones. Porción oblicua ascendente. Se inserta por debajo de los cuerpos de la segunda y tercera vértebras torácicas. Sus fibras se dirigen hacia arriba para insertarse en los tubérculos anteriores de la tercera, cuarta y quinta vértebras cervicales. B. Porción oblicua descendente. Se inserta por arriba del tubérculo del atlas. Sus transversos de la tercera, cuarta, quinta y sexta vértebras cervicales. C. Porción longitudinal. Está situada por dentro de las anteriores y se inserta por debajo en el cuerpo de las 3 primeras vértebras torácicas y en el de las 3 últimas cervicales. Sus fibras se dirigen hacia arriba y se insertan en la cara anterior del cuerpo del axis y en el tubérculo anterior del atlas. Relaciones. La mayor parte superior de la cara superficial está cubierta por el largo de la cabeza. El resto de esta misma cara se relaciona con la fascia vertebral de la faringe y el esófago, el eje vasculonervioso del cuello y el simpático cervical. La cara profunda del largo del cuello cubre la parte anterior de los cuerpos vertebrales, de la columna cervical y de las 3 primeras vértebras torácicas. Inervación. Recibe 3 o 4 ramas nerviosas procedentes de los 4 primeros nervios cervicales. Acción. La contracción aislada flexiona la columna vertebral hacia los. La contracción simultánea de los lados flexiona hacia adelante a la columna cervical. Región posterior del cuello. Son las siguientes: esplenio, semiespinal de la cabeza, larguísimo del cuello, recto posterior de la cabeza, recto mayor posterior de la cabeza, oblicuo inferior de la cabeza y oblicuo superior de la cabeza. Esplenio, músculo alargado que se extiende en los procesos espinos de las vértebras cervicales y torácicas del occipital. Inserciones. Inserta con el proceso espinos de la séptima vértebra cervical y de las 4 primeras vértebras torácicas. Sus fibras se dirigen hacia arriba y afuera y se dividen con 2 porciones, una medial y otra lateral. Relaciones. Su cara posterior está cubierta por el esternomascloideo, el trapecio y el romboides. Su cara anterior cubre de la semiespinal de la cabeza y larguísimo de la cabeza, entre ellos un espacio triangular ocupado de la
espinales de la cabeza. Inserción. Recibe ramas del nervio occipital mayor y de las ramas posteriores de los nervios cervicales. Acción. Extiende la cabeza. Semiespinal de la cabeza. Se extiende de las vértebras cervicales y torácicas del occipital. Inserciones. Se inserta en los procesos transversos de las 5 primeras vértebras torácicas y de las 4 últimas cervicales. Sus fibras se dirigen hacia arriba y se insertan en el espacio comprendido entre dos líneas nucales del occipital. Relaciones. Su cara posterior se relaciona con el larguísimo de la cabeza, el esplenio, y el resto lo hace el larguísimo del cuello. Inervación. Recibe ramos del nervio occipital mayor. Acción. La contracción simultánea de ambos músculos extiende la cabeza y la contracción aislada dirige a la cabeza hacia abajo del lado opuesto. Larguísimo de la cabeza. Está situado a los lados del semiespinal de la cabeza. Se extiende de la columna cervical al proceso mastoideo. Inserciones. Por debajo se insertan los procesos transversos de las 4 últimas vértebras cervicales y primera torácica. Sus fibras se dirigen hacia arriba y se insertan en el borde posterior del proceso mastoideo. Relaciones. Es aplanado transversalmente. Su cara medial se relaciona con la semiespinal de la cabeza. Su cara lateral se relaciona con el esplenio y el elevador de la escápula. Inervación. Recibe ramos del occipital mayor y de los 3 primeros nervios cervicales. Acción. Extiende la cabeza. Larguísimo del cuello. Se extiende de los procesos transversos de las primeras vértebras torácicas, de los procesos transversos de las últimas cervicales. Inserciones. Por debajo se inserta en los procesos transversos de las 5 primeras vértebras torácicas y por arriba de los procesos transversos de las 5 últimas vértebras cervicales. Forma el conjunto una masa muscular aplanada transversalmente que se aplica sobre la cara lateral del larguísimo de la cabeza, el cual se adhiere íntimamente. Relaciones. Por fuera, esta relación con el esplenio, el elevador de la escápula y el escaleno posterior. Inervación. Recibe ramos de los últimos nervios cervicales y de los primeros torácicos. Acción. Cuando se contraen simultáneamente, extienden la columna cervical sobre la torácica. Su contracción aislada inclina a la columna cervical hacia el lado correspondiente. Recto mayor posterior de la cabeza. Es un músculo corto y triangular que se extiende al atlas del occipital. Inserciones. Se inserta en el tubérculo posterior del atlas y sus fibras se dirigen hacia arriba y se inserta en el tercio medial de la línea nucal del inferior del occipital. Relaciones. Su cara anterior está en relación con el atlas y su cara posterior se relaciona con el semiespinal de la cabeza y el recto mayor posterior de la cabeza. Inervación. Procede del primer nervio cervical. Acción. Se extiende de la cabeza. Recto mayor posterior de la cabeza. Se extiende del axis al occipital. Inserciones. Se inserta en el proceso espino del axis. Sus fibras se dirigen hacia arriba y afuera. Se insertan en la línea nucal del inferior, por fuera del músculo anterior. Relaciones. Su cara anterior está en relación con el arco posterior del atlas. Su cara posterior está cubierta por el oblicuo superior y la espinal de la cabeza. Inervación. Recibe ramos del primer nervio cervical. Acción. Cuando se contraen simultáneamente desplazan la cabeza hacia atrás. Su contracción aislada gira la cabeza hacia el lado correspondiente.